Spirit sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the Word, voice for the good, voice of the whole, voice of you and me, voice of the Word TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the Word TV. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Welcome to our program, 500 ka Tuig nga Pagtuo, 500 Years of Faith, in celebration of the 500 years of Christianity that the Spaniards brought to our islands 500 years ago. Dinhi it aton programa, pag-iristoryahi ta hi unong hini nga synodality. Binabati ta yana ini nga synodality. It's so alive. Everyone is talking about it. Usain nga aktibidades nga ginbubuhat, ginpapabuhat hit aton Santo Papa, hit bug-os nga kalibutan, hit bug-os nga katilingban. Ano it buot sidngon hini nga synodality? No, synodality, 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 synodality. It means, buot sidngon hini, journeying together as a people of God. Paglalakaton nga magkaupod, mag-urugrupod kita nga naglalalakaton nga mga tawo han Ginoo. So, journeying together as the people of God. It indicates a way of listening to each individual person as a member of the church to understand how God might be speaking to all of us. So, hiunong ini hin pamati, hit kada usa, kada miyembro hit aton singbahan. Diri nga binarangay, diri nga parish-based, no? But individually, individually, para maintindihan ta kun ano it pinamumulong, ano it ginsisiring hit aton Ginoo ngada hit kada usa ha aton, kada usa ha aton. This is so beautiful because it aton Ginoo hinihigugma kita niya as persons, as individual persons. Diri nga hinigugma ko it mga Pilipino, mga taga-Pilipinas, hinigugma ko it mga Estehanon, o hinigugma ko it mga Llorentehanon, mga taga-Lanang, mga taga-Llorente, mga Boronganon, Binurobungto o Binuro-Barangay, it parish of San Antonio, for example, ha Llorente, parish hit Our Lady of the Holy Rosary ha Guiuan. No, that's not how God loves, no? Yes, He loves the world, the people in the world, especially the Catholics, no? Kay iya it mga anak, ngatanan kita mga anak hit Ginoo. Pero it iya paghigugma ha aton, hinigugma kita niya as individuals, kada tagsa, kada tagsa. So, the synod poses the following fundamental questions. Adi in mga pakiana dinhi hini nga synod nga angay ta to reflect on and to answer, no? To reflect on, paghunahunaon, iupod hit aton mga pangadi para mabaton ta ini nga mga pakiana. So, a synodal church is in announcing the gospel journeys together. So, it usa nga synodal nga simbahan, hit iya pag-anunsyo hiunong hit maupay nga the good news, no, magandang balita, journeys together, naglalalakaton nga mag-urugpod, waray binibilin, waray binibilin. How is this journeying together happening today in your local church? Asya ini it pakiana. What steps does the Spirit invite us to take in order to grow in our journeying together? So, it pakiana, dinhi hit aton kada parish, hit aton diocese, hit aton kada parish, hit aton local nga simbahan, inaano it aton paglalakaton nga mag-urugrupod kita nga waray binabayaan, waray nabibilin. Ano an mga steps, mga paagi nga iginhuring ha aton han Holy Spirit para ngatanan kita magburublig ngan magkaurusa hin paglalakaton nga mag-usa, no? We journey as one, we journey together. So that's the big question, and that's the challenge for all of us. Uunan-on ta ini. In respond to this question, we are invited para mabaton ta ini nga pakiana. Iniimbitar kita nga i-recall naton an aton mga experiences, no? Hinumduman naton an aton mga hin-agian, an aton mga experiences dida hit aton local church. What experiences of our local church does this question call to mind? No? So reread these experiences in greater depth. What joys did they bring? What difficulties and obstacles have they encountered? And what wounds did they reveal? What insights have they elicited? So, hi ako, I'll share with you hit akon experience dinhi hit amon simbahan at San Antonio Parish, ha Llorente, Eastern Samar. Han gutiay pa ak, kada Mayo, nagfo-Flores de Mayo kami, usa ako nga nabulig han pag-Flores de Mayo. Ngan iginbulig ak nga maging usa han mga angels, angels. And I remember nga iginpatahi ako han akon mami hin busag nga halaba nga bado, ngan iginpahimo ako hin pako, hin pako, kanan angel, no? So that was a beautiful experience for me, a happy experience for me and my friends, nga kada usa ha amon han mga angels, gindadara namon an letter na Mama Mary, no? So, kada usa ha amon may dara-dara nga letter. M A M A for Mama, and then M A R Y for Mary. Okay, binubutang ta ini didto han atubang han altar, ini nga ngaran na Mama Mary. And hikami nga mga napili nga angels, hikami hin an nagdadara. Nga hin, I also remember nagproprosesyon at the end of the month, kahuman han Mayo, on the last day han Flores de Mayo, may-ada prosesyon dida han bungto. Ngan, ato, nakabihis kami, nagbabado kami han kanan angel, ngan may na mga pako. That is a beautiful experience for me. So, maupay it akon experience dida hit aton, hit simbahan. Ngahin, nahinunumduman ko liwat, during the Flores de Mayo, ini an pinaka-memorable experience ini nga Flores de Mayo. So, gintututdoan kami, han gugti pa kami, gintututdoan kami han pangadi. Iba-iba nga pangadion. Our Father, Hail Mary, Glory Be, pagrosaryo. Although dida ha balay, hi Mami, gintutdoan na hit kami magburugto kada usa ha amon. Gintutdoan na hit pangadi, hini nga mga aton basic prayers, Our Father, Hail Mary, Glory Be. In fact, what I remember, may-ada premyo, like, if I'm not mistaken, paro hin may-ada ko 25 centavos. Pag namemorya ko an usa nga pangadion, whether it's Our Father, Hail Mary, or Glory Be. So, I remember that. And siguro na-encourage ako mag-memorize dara kay may-ada ko 25 centavos for every memorized prayer. Salit han nagbibirhenes na ak, may-ada ko na himbabaroan nga pangadi. And so that's a local church, han gutiay pa ak. And pagbirhenes was very memorable for me, very enjoyable. And I also remember, kay dida han amon singbahan, tupad an balay han mga madre, no? An ira kumbento. San-o magtikang an Birhenes, nakadto anay kami, nasaka kami han balay han mga madre. And they were very nice to us. There was even one time when I was little, han gutiay pa ako, nga when I thought nga, "Siguro maupay magmadre." But of course, that was not the calling, no? Diri ta siya an calling, an bokasyon nga hatag ha akon han Ginoo. Salit, yana, diri ako madre, usa ako nga abogada, usa nga huwes, which I love very much. So, and then, growing up, fast forward, no? It singbahan, yana it akon memorable nga mga memories it singbahan at pagburublig, pagburublig ngan may-ada bagyo, labi na han Yolanda, gidadako nga bagyo nga dinatong dinhi ha aton, labi na dinhi ha Eastern Samar. Nakada an pagburublig, an amon pa hat parish priest, hi Father Marlon Gacho, no? Ig-ampo mo kami, Father Marlon, maaram kami adto ka na ha langit, ig-ampo mo kami. So, nakada an pagburublig, nag-iristorya kami, nag-iistorya kami kahuman han misa, han amon mga na-experience during the typhoon, mayat niya istorya nga talaga nakada an mabaskog nga pagtuo han Ginoo. Asya an amon bungto ha Llorente, wara kami kaura-ura. Wara kami kaura-ura. Although may mga kahibangan dida han roof han singbahan, may mga bablay nga nagkahihibang, mga light material nga mga bablay. Pero diri gud kami sugad nga nahibang pareho han Balangkayan, pareho han Hernani, nga an mga katabing bayan, no? An amon mga neighbors, neighboring towns. So, nagburublig kami, may mga ayuda nga nakuha nam tikang ha Manila, damo an mga tawo nga nabulig. So, nag-coordinate kami ngan hira Father Marlon, kun unan-on an pag-distribute hini nga mga bulig, no, ngadto han mga affected nga mga families. Ngan dara dubat han kadamo han mga bulig, no, mga ayuda. Actually, nakabulig pa kami, nakabulig pa kita han Hernani ngan han Balangkayan. Kay ura-ura an effect ha ira han bagyo. May ngani mga namatay, damo an nagkahihibang an balay, nagkawawara an im balay. So, nakada an pagbulig. And I also remember, diri la an amon neighboring towns an amon nabuligan, han nag-fundraising liwat kami, akon mga kasangkayan dinhi ha Manila, we had a fun run. Nag-organize kami hin fun run to raise funds pagpaupay han singbahan ha Manicani. ha Manicani kay nahibang hiya han bagyo, eh. So, di gad ngani ura-ura hin kadako, may man organization nga asya gud an binulig hin uro-uyawat, pagpaupay ngahaw han simbahan. Pero the little na amon na natirok, amon na na-raise nga pundo para ha Manicani, it came from the heart. That was really heartfelt. And then we really worked hard for that fun run. And it was indeed a fun run. Marisyo adto. Damo an binulig, labi na han hibaro nira nga para ini hin pagpakaupay hin simbahan nga nahibang han Yolanda. So that's my experience, no, of our local church. Marisyo, nagbuburublig, nagbuburublig. And then, what difficulties and obstacles have they encountered? Siyempre, damo it mga challenges, no, hit aton simbahan, it pagpasamwak hit ngara, hit pagpasamwak, no, hit pulong hit Ginoo. It's a challenge. Ngan it pagkarawat hit mga tawo, that's another challenge. Ngan it pag put into action hini nga pulong hit Ginoo, because it's not enough nga makarawat la kita, mamamati la kita hit pulong hit Ginoo. Kinahanglan pagbubuhaton ta an iya mga iginsusumat ha aton, to love one another, to help one another, to love God above, with all our heart, with all our mind, with all our soul. You know, these things should be put into action, di ba? And kinahanglan pagbuhaton ta, diri la pamatian, diri la pag-iristoryahan, kundi karawton ngan pagbuhaton. Mag-ukoy hin kinabuhi dida kan Kristo. So, what wounds did they reveal? Oh, siguro para ha akon, it pinakahalarom nga wound would be, you know, yung forgiveness, pagpasaylo hit kada usa, kay di man kita mga perpekto nga mga tawo, magpakasasala man kita nga mga tawo. Ngan dida hit simbahan danay nadi-divide, no, it mga tawo. Labi na hin politika, no? Let's be honest about it. Let's be blunt about it. I have experienced that in our church in Llorente, in our local church in Llorente, nga danay napi-perceive, nakikita it simbahan nga may pinapaboran nga kandidato, nga nakaka-alienate naman didto hit kaluyo nga diri pinapaboran. Because we believe, no, nga it simbahan should be a unifying factor. Diri hiya kunta magiging kawsa hin pagburublag hit mga tawo, kundi hiya it pagpapakaurusa hit mga tawo nga nagbuburublag. Because that's the message of Christ, no? Unity, oneness, no? Usa la kita nga pamilya. Ngan kun nag-iiba-iba it aton mga political beliefs, it aton mga pananaw, hiunong hit pagkapolitika, it at mga tinutuohan hit pagkapolitika, irerespeto naton iton nga mga nag-iiba-iba nga pagtuo hit politika. Nirerespeto. Pero kada usa is welcome, karawat it simbahan, bisan kun nag-iiba-iba it tinutuohan pagkapolitika. Di ba? Maupay it, dapat unifying it simbahan, no? The church should unite and not divide. So for me, that's one wound that we have experienced in our local parish. Pero, syempre, komo mga Kristiyano kita, nagigipuro-pasaylo, and then we put the past behind us, and then we start all over again. So, what insights have they elicited? So, yun, forgiveness, no? Forgiveness. Because that's what our Lord has taught us, no? That we forgive one another and love one another and love your enemies. Asya it an tutdo hit Ginoo ha aton. So, gather the fruits to share. Where in these experiences does the voice of the Holy Spirit resound? What is the Spirit asking of us? Ano it ginaaro, ano it ginsusumat ha aton hit Holy Spirit, ngan ano it iya karuyag naton pagbuhaton? And so, para mabuligan kita maghunahuna kun unan unta maging magkaurusa hini nga paglalakaton, no, to journey together as a people of God. Yadi in mga highlights, no, mga themes hini nga synodality hini hit aton synodal church. So, usa dida nga theme, central theme hini nga synodality, we are companions on the journey. No? Mag-urugrupod kita hini nga paglalakaton. Hin-o it im kaupod, tikadto ka, kunta may nim ralaktan, mapakiana kita, hin-o it im upod? Hini nga at paglalakaton, as a church, as a people of God, hikirita ngahaw, mag-uurugrupod. Waray mababayaan. Waray mababayaan. So we journey together because we are companions on the journey. In the church and in society, we are side by side on the same road. No, uusa la nga dalan it aton ginlalaktan. So, mag-urugrupod kita. Di ba, marisyo nga naglalakaton kita, and then damo kita nga mag-ugrupod, nga tanan upod, waray nabibilin. So, a truly synodal church walks together, side by side, along the same road towards the renewal in the spirit and the good of all people. So, no one left behind. Waray bilin. So, journeying together requires great commitment to listen to the voices of all who make up the people of God. So, nag-iiba-iba in nga mga tingog. Kinahanglan pamamatian ta. So, that's the next theme, central theme hini nga synodality, listening, no? Especially pamati, pamati, especially those who have been marginalized. And we should have that openness to discern the path forward that prophetically renews and enlivens, no? So, importante nga dara kay mag-irigriba man kita, iba-iba yung mga pinanggagalingan natin, iba-iba yung personality, iba-iba yung background. It's important that we listen to one another, pamamatian ta it kada usa. So, listening is the first step, no? That's the first step para magmarisyo ini nga paglalakaton, nga mag-urugrupod kita hini nga paglalakaton, waray nahibibilin. So, listening is the first step. Pamati kada usa. But it requires an open mind and heart without prejudice. So, kinahanglan abre it aton mga hunahuna, it aton mga kasingkasing. And the synodal process necessitates that we, as the people of God, first listen with an open heart and an open mind to where the Spirit is calling us and discern to whom we are needing to listen and what steps need to be taken to more fully live out our mission. So, pamati, pamati kita hit kada usa. Because God speaks to us through the people around us. Hini nga mga tawo nga iya ibinubutang dinhi hit at palibot. That's Him. That's how He speaks to us. That's why we need to listen para hibaro kita kun ano it ginsusumat ha aton it Ginoo. Ngan another important theme, central theme hini nga synodality is speaking out. No? Pagyakan, pagyakan. All are invited to speak with courage and parrhesia. What is parrhesia? That is freedom, truth, and charity. So we have to speak out with courage, moral courage, with freedom, in freedom, truth, and charity. So ayaw kita kahadlok pagyakan. Pero kinahanglan it at pagyayaknon, pagyayaknon ta nga waray nagbubuot ha aton o waray nagpupugong ha aton. Ngan it at pagyayaknon it kamatuoran. Kamatuoran. Waray upod nga buwa, waray upod nga pakaraot hit aton isigkatawo because we have to speak with charity. Kinahanglan aada it paghigugma, it panginano hit aton isigkatawo. Ngin kita namumulong when we speak out, no? Diri nga basta-basta la mayayakan, pagpakaraot, paghibang, pag-intrimis, pagtamos. No, that's not the kind of speaking out that is required of us, no? Ginpapayakan kita, ginpapapulong kita. We have to speak with courage, pero kinahanglan kamatuoran. Kinahanglan it is spoken in freedom. Ngan kinahanglan with charity, with love, no? With charity, with love. So courage must be the foundation for the process by which the people of God discern and dialogue towards clarity. No, ayaw kahadlok, ayaw kahadlok, because we're all children of God who are loved by God. No? Ngatanan kita mga anak it Ginoo, nga mga hinigugma nga mga anak it Ginoo. So another central theme hini nga synodality is celebration. Celebration, walking together is only possible if it is based on communal listening to the word and the celebration of the Eucharist. So kinahanglan marisyo kita nga naglalalakaton, no? Have you experienced, do you remember nga mga times, no, na nagte-travel kamo with your family, with your friends, no? Marisyo, marisyo. So that's how we should also travel. That's also how we should walk together as children of God. We celebrate each other, we celebrate the journey that we are making. Kinahanglan marisyo kita. Kay ano mabibido kita or magiging masurub-ong kita kun aada hi Kristo, kaupod ta hini nga aton paglalakaton. No? It should be the best journey of our life because Christ is with us and we are all together as one church, as one people of God. And then, another central theme is the sharing responsibility for our common mission, no? So, it means that we are responsible. We have to be responsible hini nga aton mission, hit pagpasamwak hit pulong hit Ginoo, paglalakaton tipakadto hit Ginoo, no? It's a responsibility. Synodality is at the service of the mission of the church, in which all members are called to participate. I'm sorry. So, ayaw kita siring nga, "Diri para la it iba, mga pinili, na iya hit harani, harani simbahan, mga close hit kapadian, mga close hit simbahan." No. I know there are some people, some organizations nga close hit padi, you know, pero hi kita nga tanan are all invited to journey together, nga maglalakaton, nga magkaurupod, nga naglalakaton towards Christ, no? So, don't think, no, nga diri in para ha at or wara ko mahibubulig, no? We can always find something and do something nga makakabulig hini nga pagkaurusa hit aton paglalakaton tipakadto kan Kristo. In other words, everyone is welcome and everyone should feel welcome. Diri la it mga iton close hit simbahan, no? Kasi ako, I understand that, eh. Kay may mga tawo talaga nga labas-pasok sa simbahan, no? Akyat baba sa altar. Pero hi kita nga tanan, bisan kon aada la kita hit purok-anan, danay ngani di kita nasulod hit simbahan, naaawod kita. Pero nangangadi kita, nagaampo kita. We are all invited, and this journeying together is for all of us, is for all of us. And so you have to find your way, you know, in this journey together. Ayaw kaawod, ngan ayaw kabaraka nga diri ka welcome, no? Because everyone is welcome and should be welcome in this journeying together. So the synodal process calls each member of the people of God to equally participate, no? So, doon naman, kinahanglan ma-participate kita. Ayaw la kita pag-inudong. Ayaw la nga hira na la hit, di na kit dida. No? We have to participate and take responsibility for the method of listening and dialogue being called for by the Spirit. So, pagyakan liwat kita, bulig liwat kita, pabati, ipabati ta it aton tingog, it aton boses. The participation of each member of the faithful is required to further the mission of the church. Because kinahanglan bumulig kita, kay para in ha aton ngatanan. Para in ha aton ngatanan. Ini nga paglalakaton ngadto kan Kristo. Ikaunom nga central theme hini nga synodality is dialogue in church and society. So, kinahanglan nag-iistorya it singbahan ngan hit society, government, schools, other, what do we have in the community? Our government, our schools, and the other sectors, no, in society, in government. Kinahanglan nag-iistorya. Kinahanglan nagkakayakan. Dialogue, dialogue. Dialogue requires perseverance and patience, but it also enables mutual understanding. Kay dida kita pagkakairintindihay kon mag-iiristorya kita. Salit, we should have this dialogue in church and society. Okay, another central theme is ecumenism, no? So while, yes, this is an initiative of Pope Francis, the Catholic, his Catholic Church, Vicar of Christ on Earth, everyone is invited. Makatoliko man, o ma-Protestante, o ma-Iglesia ni Cristo, o ma-other denomination, because para in ha aton ngatanan, because we are all children of God. Ngatanan kita anak hit Ginoo. So the dialogue between Christians of different confessions, united by one baptism, has a special place in the synodal journey. So, imbitari ta it aton mga kasangkayan nga mga born again, mga Protestante, Iglesia ni Cristo, Jehovah Witness, no? Because each one is a child of God. Because kay kada usa ha aton, anak hit Ginoo. So, that's ecumenism. And then, the eighth central theme is authority and participation. So, a synodal church is a participatory and co-responsible church, no? So, ayun, that's what I was saying earlier. Kinahanglan ngatanan kita ma-participate, mabulig, mabulig. Ayaw kita pag-inukoy la, bulig kita, kulawi ta, ano tat mahibubulig. Kay ngatanan kita may-ada mahibubulig. Bisan la it magutiay, no? Pero it nga gutiay nga bulig hit kada usa, kon pagtatarampuhon, dako it nga bulig. Dako nga bulig. So the Synod calls the people of God in all their diversity to embark on a journey together toward a common mission to witness to the love of God at work in the world, no? So, kun kita magkakaurusa, magbuburublig, no, dida kikitaon it paghigugma hit Ginoo nga aada hit kada usa ha aton, aada hit, you know, it's at play in the world, no? Kinikita, inaabat hit kada usa nga naukoy dinhi ha kalibutan it paghigugma hit Ginoo. Diri la aada ha singbahan ini nga paghigugma hit Ginoo, kundi aada hit kinabuhi hit kada usa, kada usa. So that's the synodal church. Amo ini nga journeying together. Pinakaimportante nga kinikita, inaabat didi hit kinabuhi hit kada usa nga tawo. So, the synodal church recognizes the call of God to foster co-responsibility in the pursuit of the mission. So, bulig kita, let's participate and let's be responsible. And then, discerning and deciding. Very important. Kinahanglan maaram kita mag-discern para makapagdesisyon kita hin maupay, hin tuhay. No, in a synodal style, we make decisions through discernment of what the Holy Spirit is saying through our community. Dida ta babatia it Holy Spirit kun mangangadi kita. Because the Spirit, the Holy Spirit, God, speaks to us in silence, in silence. So we have to make time to pray. Hibaro kita hin pag-ampo, hin pangadi, para bation ta it boses hit aton Ginoo, para bation ta kon ano it iya karuyag ig-istorya ha aton. And then, lastly, forming ourselves in synodality. So synodality entails receptivity to change, formation, and ongoing learning. Hini nga aton paglalakaton, kinahanglan maliwat kita into better version of ourselves. Maging magmamaupay kita, maging mas malipayon kita, maging mas mahigugmaon kita, maging mas mabuligon kita. So how does our church community form people to be more capable of walking together, listening to one another, participating in mission, and engaging in dialogue? By forming ourselves in synodality. Kaupay, kaupay, kaupay. So this is something that we should all be excited about and that we should all participate in. Ini nga synodality hit aton singbahan. Walking together as a people of God, no? Maglalakaton kita bilang usa nga pamilya hit aton Ginoo, mga anak, mga hinigugma nga mga anak hit aton Ginoo. Exciting! So let's live the synodality of the church. Let's all participate, no? Bulig kita and be responsible, pakiana kita, kulawi ta, ano it ak mahibubulig. And then pamati kita, we will know what we can do if we listen. We listen to one another, we open our hearts and our minds to our neighbors, to the needs of our neighbors and one another. So, thank you once again for listening to our program, 500 ka Tuig nga Pagtuo, 500 Years of Faith, in celebration of the 500 years of Christianity that the Spaniards brought to our islands 500 years ago. See you next time. Bye-bye and God bless.